2012 азы Цӕгат Ирыстоны кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивтой 113 адӕймаджы. Уый бантыст нацпроект «Жилье и городская среда»-йы фӕлгӕты ӕмӕ дарддӕр цӕрыны фадат кӕм нал ис, уыцы хӕдзӕрттӕ фӕкъаддӕр кӕныны федералон программӕйы руаджы. Ацы аз цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрады ӕххӕстгонд цыдысты программӕйы ӕртӕ къӕпхӕны: 2010, 2020 азты, 2020 ӕмӕ 2021 азты къӕпхӕнтӕ. Ведомствойы фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй программӕйы хъомыс фылдӕр уыдзӕн 2010 2020 азты къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ Дзӕуджыхъӕуы кӕлӕддзаг цӕрӕнуӕттӕй ног хӕдзӕрттӕм раивтой 133 адӕймаджы. Радих сын кодтой 9 милуан сомӕй фылдӕр. Программӕйы руаджы Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой дыууӕ бирӕфатерон хӕдзары. 2002 2021 азты къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ Рахизфарсы ӕмӕ Дигорайы районты сӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕндзысты 122 адӕймаджы. В 2021 году мы будем ускоренными темпами реализовывать программу по переселению. Из 2022 года был перенесен лимит, который фонд ЖКХ для нас определил, 84 миллиона рублей. Таким образом, это позволит расселить ускоренными темпами около 2500 квадратных метров аварийного жилья, что для нашей маленькой республики это достаточно неплохой показатель.